Anne, lisant une lettre d'amour, d'une voix pleine d'humour et d'émotion. Oh mon Dieu! Quand j'ai vu tes lèvres rouges, j'ai d'abord pensé à une sucette. Puis j'ai réalisé, non, Anne, c'est un pétard d'amour qui, s'il éclate, me fera éclater le ventre et j'irai droit aux toilettes. Quand je t'ai entendu marcher, j'ai cru à un tremblement de terre. Mon cœur d'amour battait comme si j'avais perdu mes sandales à la fête foraine. Quand tu as regardé, j'ai soufflé par erreur la lettre d'amour sur la flûte et je l'ai emportée. Et elle est tombée sur la tête du renard, et il est tombé amoureux, ni de moi, ni de toi, et il est tombé amoureux de cette lettre. Quand je t'ai vu, mes oreilles ont bouilli. Mon lait a bouilli aussi, même si je suis un âne, mon rapport au lait se limite à boire du thé. L'éléphant dit, frère âne. Tu n'es pas amoureux, tu te noies jusqu'au cou dans le puits de l'amour. Tête de renard, voix intelligente, plaisante et affectueuse. Oh, belle inséparable. Quand tu marches dans la forêt, je me demande si c'est un pétale de rose ou un mélange de démarche de canard. Ton sourire est tel que le tigre de la forêt rit en cachette, le singe tombe de l'arbre. Et l'âne grince des dents d'amour debout. Quand je prononce ton nom, du popcorn me monte aux lèvres. Quand tu dis « sucré », ma langue picote, et quand je dis « amour », j'ai envie de manger des légumes. Pourquoi? Parce qu'en amour, t'es pas aussi simple que des légumes, t'es du piment, qui, une fois dans ma bouche, me brûle le visage. Quand je te vois, je tombe tellement en amour que j'en oublie mon nombre. Un jour, je l'ai même demandé en mariage. Après ce dialogue, tout le monde rit tellement fort que les feuilles tombent des arbres. Singe le singe dit, renard, si tu tombes amoureux, tu dois réserver une ambulance à l'avance. Éléphant, d'une voix très dramatique et émouvante. Ma douce poule. Tes lèvres sont si roses que j'ai d'abord cru qu'elles étaient caillées. Puis j'ai réalisé, non, gros amant, c'est le crayon d'amour avec lequel tu remplis le carnet de mon cœur. Je peux déraciner les arbres pour toi, je peux écrire sur les feuilles, je t'aime. Dès que tu as ouvert les yeux, je me suis écroulée à 9 mètres de hauteur, car ses yeux étaient un tremblement de terre d'amour. Je suis tellement amoureux de toi. J'ai oublié de manger, j'ai oublié de prendre un bain. Hier encore, j'ai mis du Vicks par erreur au lieu d'huile de coco. Si tu me dis non, je ferai un tel bruit dans mes larmes. Le jacquier de la forêt va tomber et les singes vont comprendre que la saison est arrivée. Dans ce dialogue, l'âne s'assoit en se tenant le ventre. Hibou le hibou dit, l'amour d'un éléphant, c'est une inondation. L'amour, c'est pas de l'eau, c'est toute la centrale hydroélectrique qui s'est ouverte. Le poulet, d'une voix insaisissable, les yeux écarquillés. Vous n'êtes pas des amoureux, vous êtes des docteurs du rire. L'âne a écrit une lettre où « amour » est mal orthographié, balobazan, a été écrit. L'éléphant tombe en amour et fait cuire un œuf sur ses dents. Et le renard est un tel amoureux, qui tombe amoureux, épouse un jacquier et accroche une bannière, jeune marié, sur un arbre. Quand j'entends ta lettre d'amour, mon œuf a peur aussi, il dit, mère, nous n'éclorons pas maintenant, que cette folie qu'on appelle amour cesse d'abord. Mais je dis, cette forêt est célèbre pour ses amants. Où l'amour signifie éclater de rire, et où tout le monde a les poumons bloqués. Toute la forêt crie à l'unisson. À vos ordres. Une tempête de rire s'en vient. Hibou, dernier commentaire, sérieux, les lèvres tremblantes. Aux yeux du juge, l'amour ne se résume pas à l'amour. Ici, l'amour signifie dire quelque chose de sorte qu'après l'avoir entendu, les gens ne peuvent plus trouver les toilettes en riant. Un âne fait des blagues sur l'amour, un renard allume un feu avec ses lèvres, un éléphant crée un volcan d'amour. Et une poule elle-même pond des œufs avec un sourire amoureux. Par conséquent, je déclare. Le roi de l'amour sera celui dont l'amour ne fera pas pleurer, qui, au contraire, se déchaussera en riant.
Et qui devra se cacher dans son propre arbre, les dents serrées?